Estamos con el doctor León Fisch, que él es director del Centro de Dolor de Cabeza y Bruxismo de Buenos Aires. Doctor, buenos días, un placer tenerlo. Y quiero preguntarle qué es el bruxismo y si hay un tratamiento para el bruxismo. Bueno, el bruxismo es el hecho de apretar los dientes en forma involuntaria que se produce durante el sueño y también cuando el paciente durante el día tiene un disgusto, aprieta los dientes en forma inconsciente. Y el problema es que además mueven las piernas en la noche, babean, algunos hablan o gritan, pero lo importante es que van alterando su dentadura y algunos hasta quedan con las encías al aire, se muerden la lengua o sangra la boca. Ahora, además estos tienen un problema que no es solo el bruxismo, de personalidad, que es lo que nosotros vamos a hacer hincapié en el día de hoy. Ellos están nerviosos, irritados, cuando algo no les gusta, o gritan o se lo tragan, tienen un mal sueño, piernas inquietas, se despiertan cansados, les falta gana, están tristes y muchos de ellos tienen problemas de memoria y de atención. Todo esto es el bruxismo. ¿Y cuál es el tratamiento, doctor? El tratamiento es muy interesante porque es nuevo. Consiste en estudiar su cerebro porque es el responsable, no es odontológico el origen. Nosotros lo hemos descubierto con un nuevo método que permite saber que el cerebro está desajustado. Perfecto. Entonces nosotros, en base al nuevo método que hemos estudiado en otros países y lo tenemos, demostramos que hay un desajuste, el grado de desajuste y además cuál variante tienen de alteración de su cerebro. Y en base a eso le damos un solo medicamento que está aprobado por salud pública, que lo compran en cualquier farmacia, es económico y dentro de los 60-90 días no solo desaparece el bruxismo, sino que la todos los efectos colaterales que iban conllevados con esto. Todo, pero de además, descansar mal, van a estar de mejor semblante, van a estar más alegres. Cambia su personalidad porque es el hincapié que hacemos hoy. Perfecto, doctor. La última pregunta breve. Cuando el dolor de cabeza es crónico, ¿hay tratamiento para eso? Sí, hace muchos años recurríamos al examen del paciente y lo escuchábamos, y a la resonancia, a la tomografía, al electrocefalograma, al mapeo cerebral, que nunca da nada. ¿Por qué? Porque busca organicidad. Nosotros con el nuevo método pudimos establecer que el dolor de cabeza es exclusivamente originado en el cerebro. No se debe a la visión, al cuello, a la dentadura, a la sinusitis. Está todo originado en el cerebro. Perfecto. También tiene, igual que el bruxismo, todos los síntomas acompañantes que arruinan su vida. La frase clásica es: el dolor de cabeza no te mata, pero te arruina la vida. Perfecto. ¿Y eso tiene solución, doctor? ¿Perdón? ¿Tiene solución? Tiene solución, en 60 días desaparece con un solo medicamento, igual que el bruxismo. Es más, cuando el bruxismo y el dolor de cabeza en muchos van juntos, simultáneo, con una sola medicación, se termina en 60-90 días y viven bien. Perfecto, doctor, para ir cerrando la nota, ¿qué pasa con los pacientes del interior? Los ¿Pueden pacientes acceder del interior, a tratarse? y ahora vienen muchos, y escuchan este programa además, vienen por una sola vez. Se quedan 2 horas y media, se vuelven a su localidad y nosotros los seguimos por fax o por mail cada 6 o 12 días, y la verdad que nadie tiene que volver porque no andan bien. Y si tiene un problema, como yo lo sigo, lo llamo por teléfono y le corrijo el tratamiento, y la verdad tenemos muchos pacientes del interior que están recontentos y nos recomiendan. Perfecto, doctor. Bueno, muchísimas gracias. El doctor León Fisch con nosotros.